Punguan Pomparan Si Raja Lumban Tobing, boru bere Sibolga na humaliang. Dia omong boru nami Register. Oh, na tahu. Dison do hami hula-hulamuna bona ni ari dohot bona tulang Lumban Tobing. Di laos saurmatua di amangboru nami on. Saurmatua. Ala tulang. Dalan nami mandulu di parsaurmatuaon ni amangboru nami on, huboan hami do huti-huti ni nantulangmuna. Marhite boras sipir ni tingki. Asa didok natua-tua, pir ma inna pongki, bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondimuna saluhutna, luju-lujuna. Emma tutu. Pangeran nami jalo hamu. Jadi mauliate ma. Di na laho mangkatai na uli denggan hita, hata polaput hita kota. Dos ma hita. Dos ma, sai data ma hita. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Na parjolo, dohonon nami mauliate godang tu Amanta na martua Debata. Boi dope hita di bagasan hahipason nang pe di bagasan arsak ni roha. Di na laho pataruhon amangboru tu inganan parsatongkinan i. Alani di amangboru nami Raja Sitompul, uli denggan hubereng hami di partuat ni amangboru nami on, di angka na marhahamaranggi, tanda dongan raja pinompar na mora, dohot songon hata ni natua-tua, partulang sibaganti, dolok pangiringan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, tangkas huida hami hamu marsipaingan. Emma tutu. Di amangboru nami, selamat jalanlah ke rumah Bapa di surga. Kiranya diterima di sisinya. Dio itu. Mauliate ma di Tuhan i, nunga dipasahat Tuhan i tu ho bona i na mansai uli. Uju manjalo parbagason hamu sian Tuhan i, didok do, masijadi sirang, margosa sirang di hamatean. Nunga ditempati amangboru on i tu tonga-tonga ni ngolu. Nang pe nian sian ulos saurmatua, pasahaton nai ma ulos sampetua tu ho. Alai memang buni ma i, molo di angka halak Batak sampe-sampe, asa boi angka tulang on manguduti angka ulaon ni amangboru on di ujung ni ngoluna, las ma roham. Jala tarapul ma tondim. Unang pola tangisi be amangboru na burju on. Molo didok Jesus, unang tangisi ahu ninna do. Anakmu ma. Anakmu ma. Iya. Baen ma amang gondang, asa marliat-liat tu hami patuduhon las ni rohanami tu angka hula-hulanami saluhutna dison.